agakagete akabutorwa omotwe akabeka kando, akabutora okoboko akabeka kando, akabeka amagoro kando, eke na eke kando, akagenda aka agakora ki? Aka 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 akabeka ebigunia ebigunia ebigunia. Buna bagenda nario banyorete omonto oyio okoragera na enyama. Gakoragera na enyama ba aborigwe naki, kai nyarinda are mokoyone, kai nyarinda are, takomboria, agasoa kobarogosana, akang'usa omoro. Omwana oyo one omonene na omoenenu are, akagenderera komoika ang'e egesindegereria. Riria ang'usa omoro, omwana oyo one ekebuyu eke nario aimogetie okokebeka iga, monto oyo nario ang'usete ekebuyu eke omoro, omoro okabwata ekebuyu. Abanto buna baichora rende bagatagora iga iga rende buna baumerete chigunia chisano, bagochia kong'usa egunia eye, obe. Baba ominto onyarinda ominto abekire omotwe oyo noyo onyarinda, bagachokora rende chigunia echi bakanyora kere egetari noo gekorete ki? Noo kere. Abutorete akabeka kere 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 eguri kere eki kere ekimo kere ekimo kere ekimo, amanyinga aya atachete akabeka rita tano. Omomura oyo agacha akairana nka. Akabeta ise moka omoyio, amara agasoka. Ise moka oyo egatoka abanto mbarenge ka bakamominyokia bwango, bakamoira Kenyatta akarwariwa akabwena, mbachieti gosonsorana naende torochi naitete ise, mbachieti gokorerana. Eserikari enkonye, eng'ikeri omobere inche nka nonya bikare ebi ebipisi pisi ebi, inche ang'e bi- bi- biche iga ndirore nabio ebi na ebiane. Eeh inche ang'ikeri nka eserikari endetere bakasuka aa, inche ntebe mong'eneri abwo, oboremo botigare abwo, manye komanya ng'a omwana oyo otigareteee oyo rende oyomo oyomo ere nasogete bwoye, ng'aki ndakore na omwana oyo ba- ba- bandetere omobere bonsi gocha. Mwanche omorigereria naende nerituko rinde togokoretera omogano bw'ogoichana sana korwa ase orogongo rwa Gusii. Bono iga buna tokonya gokwana iga Gusii yatwarire ebisanga bire ebinge sana especially ebinde bigodini na amang'ana y'enywomo. Korwa ase ekenyoro eke iga gi'esani gose ase aye iga esani iga ngokwana omogaka nabo tore nere ankoeresa are mono ase aiga ng'aki akorokwa, omogano nore abanto mwabere mokoigwa ase ensemo y'emitandao. Omosacha oyomo abete gakomokenya kenya mokaye goika ogokwa, naboigo amang'ana amange sana igoro y'amang'ana ayio. Egento tonya koiboria buna abagusii sometimes, ase amatuko aya iga rero ebinto mbire bigokorekana gusii especially biogoitwa, ogoitana, okoeng'enta, ogoesungia, amang'ana aya iga abeire amange sana. Ne nebirecha biachire gusii gose ninki? Ase eng'encho namang'ana agokorekana atarenge kare. Obogima bwa omonto, ekero omonto okoira obogima bwa omonto mpaka kwamokora pi, omwana obande, ogokora omwana obande ase enchera enge eywo etari gento kere ekeronge gusii. You know, onye mwasinyanire ase omochie, sometimes timanyeti ng'a eformula nere ororo abagusii babegete ya ogotigana, ase eng'encho rika ria ogokora omonto, inki rende otamotigere agende atware obogima bwaye. Anyway, nabo tore ase aya iga tiga nyore omogaka bwa omochie atoerese iga ng'ai, erio atoerese ng'a ere nki amanyete igoro ya ogoitwa kw'omwana oye. Oyo nere ise omonyaroka oyo, oyo osirete, oyo oitire na omogaka oye. Karibu sana omogaka. Naki okorokwa? Omwana oitire na oyone, Naki okorokwa? inche iga nkorokwa Patrick Osimo Momanyi, korwa Esani location, Nyatieno sub location. Totebie ango omogano bwa omwana oyo ogo, Omwana goika oyo ogoika goika ogoitwa kwaye. omwana oyo one, nkoigwa ng'a mbaetaine ake iga nkonya ko rioma naende riakabeire oo. Na omwana oyo one buna are abwo nere bwegorerete iga achiete kwerigeria, nere bwegorerete akasamba akwo, naende bahati mzuri naende kanyonyorire akande ase aroche kogenda. Naende bono, akaigwa oyomwabo osirire, noo abangete gocha momura omwabo Naende bw'enduru. tong'ire ng'ora, omwana oyo oo ndiasogete ndiarwete kaa. Ekare ere orarure aa, eh orarure ekare. Igo egento ekenene buna aye ise nomanyete ng'a nasogete. Tasogeti, iga iga achiete akerigeria, tari anyuomire, iga erigeretie oboremo bwaye. Oyo omonyakomoita. Iga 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 riaumeranete iga akaba buna echirani yaye, akaba buna bono for example rende akaba buna, buna omogaka oye entenenire, tari ere omonyene oboremo, bono omonyene oboremo na omwana oyo one. Igo omwana oyo ogo tasogeti. Tasogeti. Ehe, Eh. nabwate abana? Eh nabwate abana chinyaroka ibere. Ng'ai abaruseti aba? Abana noo aruseti iga akagenderera abwo. Igo igo Korwa na na nabwate abana korwa kaa. Eeh, tari boria, Aha. aa. Bono akagenda molo. Akagenda molo. Kwerigeria. Eeh. Ehe, iga molo ng'aki abete gakomenya. Bono me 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 moraa, onyorire akaburoti kaye, bwemenyirio, norichete rikaumera na omochama oyo, oyo komoita, noo riumeranete. Akaba bono rikanya komenya komo, oboremo na obwaye nagorete oboremo bwaye, naende onyorire akasamba kande akang'ao kando. Bono buna agocha komoita, omwana oyo iga abangete gocha ka omwana omwabo, nasirete. Inkaa, osirete momura omwabo, oyore ore my brother rende, naro okwete bono naria are gocha ache korera momura omwabo, eyio aaria eria. Bono naria arwete ororo tinkomanya bono, nkaigwa ng'a iga are komobunia oboremo ng'a baa ng'a onie oboremo obo bwaye, egento amoiterete. Nigo are komo are komotebia ng'a onie oboremo obo bwa obo, ng'a togende seito gose ngochia manga maate abwo boyo eka sobo ekare. Okay, totara intwe toende ng'ora ng'ora toike mpaka abwo. Bono igaa molo, omwana oyo ogo omonyaroka, nere ogorete oboremo bwaye. Nere ogorete. Oboremo obo iga agorete akamenya na abanyaroka baye. Bono, indi bachete koumera na omogaka oyo iga, na nkwa nkwabwate habari ng'a mbamete na omosacha onde? Oyo buna riaumorerete torochi oyo riachete rikaumerana ororo torochi oyo ogorire, rikaumera oria nonya nere buna bagokora chigasi abwo, aka aka rikaumerana oo, noo bono bamenyete komo. Inwe nomanyete buna omoibori ng'a omwana ogo namete na omosacha gete moro. Aroro abwo, aro nonye ntamanyeti bono. Aa noo egento giansinyire. Momura Yaani nonya na esimi onya goaka bosa igo ng'a ntore na monto gete aa. Omomura oyo na- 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 nabutorete korwa abwo, ase ne ebire aga- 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 aga konya banyorire abana aba bane enyaroka eyemo yasokire gochia kericho. Ekero yasoka gochia kericho. Omomura oyo rikamanyaine, agachia akaegwa chibesa elfu kumi. Tata Omwana oyo obo, abana baye, abare abachukuru bago, igo oyomo okonyora oikire osokire gochia kericho. Gochia isigisi. Omomura oyo iga akaakana buna nere oakanwa chionsi. Akagenda oyo rende mokaye, oyo enyaroka yane rende ere tamanyeti. Akaegwa rende Elifu kumi. ee buna omogaka. Yaani bono bono nere oakanirwe chiombe. Ee nere oakanirwe chiombe. Oyo enyaroka eyande tamanyeti, oria agatoroka gocha mpaka aa. Bono aa nabo ngocha koboria ng'a aye naye ng'o, omomura oyo akare korwa gose mokaya, ogoteba buna nachire iga iga, eeh, ikoigwa naru moro eh, buna nkoborie nkomoboria tata, ninkomanyete? Eeh narure moro, agontebia ng'a yaya, omwana oo iga abwate chibesa embura, chiombe iga abwate, bono iga ntagete ache oche ochiche nkoe ki? Nkoe chibe nko- nko- nko ngoakane chiombe. Nkamotebia rende, inche tata rende, bono ntakamanyeti seino ekare manga, gwantebirie seino manga nse, bono nabwo ogochi kong'akanera, gose nkogenda ontebie ase chikorera chiane manga, ng'ende manga rende ne chikorera chiane chirore inche nchirore, chikorera chiane ching'akane. Nkamotebia mbuya mono, aye nere agantebia mbuya, noo ntagete gocha kogenda mbatebi, nkorangerie inche inche gokoa gento geke. Bono naende bamenyire atarachia ko- ko- kondangeria, nabo bamenyete komo, batibanire, buna naigwete. Bono okaenekia buna omogaka ng'aki omwana one namenyete na omosacha gete oisokire ochire mpaka neri ng'a tarang'umere ne chikorera chiaye. Okay. Basi, nkamanya korwa ororo buna agenda abwo ase bakamanyaine, ochire okorire ki? Mbamanyane mbuya inche ninganyete, andangerie, batibanire, mpaka chichibu chikarongigwe ebina mbakagamberanete, ekero mo- mo batebigwe ng'a aye bono okoraba kando gochia abwo, nori mba mbarenge amo, ng'a oyo nakabwate akachikoni kaye, for example buna karia, na omong'ina oyo buna buna gochia aria, iga bakwerugera, kera omonto akoruga kwa kivyake. Igo mbaigete bakagosana ase omochie, Eh. bakairana baka ase abagambi, Eh. ekero omonto agatebiwa amenye kobwaye. Eh, kobwaye. Omosacha akaba gakorara ejikoni, Eh. omosubati akarara enyomba ende ase eng'encho mbwaye. Eh. Na omosacha omenyire. Eh. Okay. Basi, bono buna egento ke- kegerete omwana oyo acha konyora obokong'u oywo, omosacha oywo iga amotebetie ng'a ntagete toonie oboremo obo, obo obo bwa omo monyaroke yane, enyaroke yane egorete. Ng'a bagende obwo bwabo bokare nka, akamokania naende nagachete nka abwo manga, eye ne enyaroka yane, mpaka gosanete na ise moke, enyaroka yane yachire yabasonsorire na ise moke, abwo manga nse abwo, yabasonsorire bagorire na ise moke oywo, ere nagagete ise moke, Omosacha oyo? Omomura oyo omosacha oyo, enyaroka yane yabasonsorire, ba- bairanire naende komo. Bono aa buna bachete omanye goteba ng'a bono oboremo obo gokoni igo togokoni, enamba nere obwa enyaroka yane ebwate na obwaye, naende ogorire obo obong'ao bore kando na obwaye. Ng'a bono obo bamenyete komo, iga tokoonia, to- to- togendeee gochimanga nse. Aa kamokemba atagete ng'a, ng'a aoonie. Nkonywa are enyasore, bono aa, naende buna akogenda buna ritibanete, nabo rikonya gotara na abasae bande. Bono nachete akamokemba, aka buna akorete, agacha komoita. Bono buna amoitete, inche timanyeti buna amoitete, na inche nsinyire, nigo aitete omwana one. Na inche ntagete eserekari enkonye igoro ya omwana one, Nere obwene bwao. eh, buna aitire, iga agakagete akabutora omotwe akabeka kando, akabutora okoboko akabeka kando, akabeka amagoro kando, eke na eke kando, akagenda aka agakora ki? Aka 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 akabeka ebigunia ebigunia ebigunia. Naende anga gose iga aroche goita aba babere. Aba bane. Oria omotang'ani are mbura nasogete, omochokoro oye omonene. Oria nasogete sigisi. Bono naro omoke otigarete. Ee naro omoke. Ongocha kobakora arenge bonsi. Oyo are gocha gokora, oyo omwabo ochete okoboria ng'a kai mosubati ominto are. Ochete gwekonya, aka riria akoboria ng'a mosubati ominto kai akanyora ng'a oyio koragera are chinyama tingomanya gose naki echio, akabocha akaboto aka aka gatete bakoo karuseti bakamara. Bakamara abegete bono oyo oyo one gakobori ng'a mwana ominto kai are, oria nari agocha na omoro, gakobeka akanyora ekebuyu, akamanya gwekenga iga, na agagete ekebuyu, agakebochora, ake age agekonya. Anga naende nigo akenyete oyo oyomwabo, ore koboria omwana ominto kai are. Nario atamete gochia nyomba, agachia gosoka gochia gochia etirisa, agatoroka akagenda. Abana bacha konyora rende bande chichirani chigocha chigokura, chigacha konyora bagochia korigia, bagacha konyora ng'a egacha oyo bakoboria ng'a omwana oyo oyo ng'a bono omonto oyo, ng'ai bono rende oyo okorokwa Nyarinde ng'ai rende are. Basoire nyomba, oria otamire. Nario bagocha konyora chiguni igaa mobegete magega, bagochia kobora bagochia gotubora, bakaumera omotwe, bagochia gotubora, bakaumera oko amagoko, bagochia gotubora, bakanyora amagoro, bagochia gotubora, bakanyora riena eri ria gatigati aa. Igo bono, omwana oyo one nabo aitire igo. Na inche nsinyire, nkabora gaki eserekari ng'a riria rikonyancha omwana oyo one, iga ekero nkwerigeria arenge, nenkonye gose omwana oyo one ndore oikire nka amoeni bono, iga aikire vocabulary, aikire bosa, aike nkaa, eserekari enkonye. Nkerwe omobere inche nka, nonya bikare ebi ebipisi pisi ebi, inche bi- bi- biche iga ndirore nabio ebi na ebiane, eh inche nkeri nka eserikari endetere bakasuka, inche ntebe mong'eneria abwo, oboremo botigare abwo, manye komanya ng'a omwana oyo otigareteeee oyo rende oyomo oyomo ere nasogete bwoye, ng'aki ndakore na omwana oyo ba- ba- bandetere omobere bonsi gocha. Bono so far ndie morealised ng'a omwana oyo igo Iga aire amatuko oborire. iga aire amatuko atato, korwa korwa aitetwe. Anga arenge suppose rero anga naria aika. Ndi arwete ndi akwanete gocha nka aria omware. Ekero akwanete, enchuma are gocha ache korora enchuma achiche ache korora omwamo aria aria na ebanda. Bono mosubati oyo omwabo inki kiagera ogenda oo? Oyo omwabo nkomoruberia ensemo. Oo tari are. Bono iga naria amanye ng'a rende amatanga naro akare kati iga ngondasiomere mosubati oyo omwabo. Ngocha barenge komo. Bono riacha onyore oyo nyomba are. Ee naria agaitire, akabora baakire chisimi bachia goaka esimi, bache together bache komo, Teri gose. bache bache ko- korera oyo omwabo okwete, aga agabora, kabora naria akogenda ng'a ng'aki bono, ng'a yaya ng'a ng'a ng'achete botuko, abwo botuko rende anga atang'eteti, eh. Bono aa noa achagete ng'a yaya. Omosubati omwabo, yaya nkorora ng'aki rende, ng'aki achia goaka ande, ko twatebaneti ng'a nkoenda twarenge mambia, inka tochia korera momura ominto oro, ng'ai rende. Ng'aki akoenda atari gontebia. Atari gontebia, aya bagachaka goaki gose na amanyinga akanga, nario bachiete ko- ko- kotwoma rende aria oyo akoboria omoro, agachia goaka oyo omwabo, oyo akabwata ekebuyu. Akake Ekemokonyete. ekemokonyete anga gochia akenyete babere. Omwana oyo onde omokogoti ere ng'ai are? Oyo otigarete toroche oria ensigisi, noyo no- noyo nkericho, noyo agokora egasi. Oh igo igo bono abanto Tarenge bono aba abarenge boka babere. Babere. Eh. Waa. Inche nainche ngigwete ebikuro bosa botuko, ngochia gosoka, ng'aigwa na ebikuro biare korwa, ng'ai ngochia gosoka. Nkaigwa nkorwa nari ngocha gotebiwa iga, omwana one omonene, nere ogocha gontebia ng'a yaya, esimi yachire, omwana oo okure nyarinde oo okure, omosacha oria omoke, omokanyire. Wah! Amang'ana amakong'u sana, pole sana omogaka, bono nki orakwane chinsa echi iga ase abarigereria bakorigereretie abanto bagotegererete abange nki? Inche ntagete eserekari enkonye obokong'u. Esabati ima, moroche ima, kende ima, timbwati. Ehe. Eh, Genda- eserekari enkonye. Eh. Ah, pole sana omogaka. Ah, mwanche omorigereria ekero omogaka akwanire amang'ana aywo amakong'u iga abanto mbagendete gocha eh, goichana kore ase omochie oyo iga kore okonene, abanto nkorera bare, omogaka bono so far, enka eye yago ng'aki oganetie ogokonya? Inche ntagete bankonye. Torochi ng'a bankonye abana baria bane barure korwa aria, omobere bankonya bandetere omobere mpaka nka, inche koenika eh. Omosacha oyo obwatirwe? Tindamanya. Pole sana omogaka. Mogaka ring'ana riago riomoerio gochia ase abanto bagotegererete naboigo baria bakorigereretie chinsa echi iga chia bono marogoba, gosaba kwao nkorokia okoiga. Egento neba omwana oyo one, nere ogankonyire nere ekiage kiane, nere okandeteire kera egento, nere okandeteire ebiasi korwa moro abwo chibisuni, nere okandeteire chibando, nere nategemete bono osirire, bono rende eserekari etagonkonya osirire ng'aki nda ndabe bono gose, na inche nagotire. Igo onde bwensi okorigereretie. Obokonyi oratake gokonya enka eye iga, nabo okobakonya ase eng'encho omogaka omonto orenge breadwinner asare taiyo. Taiyo. Ee bono. Ee. Mbuya bono omogaka. Ee nabo igo tata. Asante sana. Ase amarieta ng'aki okorokwa? Asike nyagoko osiemo. Asika totebia ngo naye omogaka okwanire kwamotegereire timaeti nki oramente igoro yogokwa kwa omwana ogo, naye boigo ng'aki omaete amang'ana ya omwana ogo. Ase ogokwana kwa omwana one. Ogokwa kwane kwa omwana one gaki nkumetie nkumetie ogokumia okonene sana, totamanyeti machiko manene gochia ime, omong'enti oyio nabo aminyokete mpaka agakwana ebi akwana morangereri morangerie agende seito maate. Bono togasinywa ng'aki agototebia togende se agende sobo maate. Igo nachete baka aa? Nachete baka aa. Ehe. Bono inche akoa karibu, ngasinywa rende okong'a karibu na orori oyo. Ngochia komorigereria mokaya nachete arimo, mokaya naye ee. Bono rende tiga nyesiga sige nsoe nyomba mokorere nonye ekairo. Agakana yaya tagosoa nyomba, tagosoa nyomba. Kumbani nigo aire chibesa echi elifu kumi echi ekegusii kia abana abwo, abasigisi buna bakare, bakaumerana nchera bakamoa elifu kumi. Tachia kogenda nyomba nachio, agacha nachirochio, naria achete kogora eriogo erio agachia goita eng'ombe. Eng'ombe ki eyio agoita? Aitete eng'ombe eria egokamwa rita kumi, agatiira na eriogo erio rende agaika ng'a rogoro saa kumi, omwana ang'akere esimi gocha antebi mama eh, gose nigo aikire iga agontocha agoteba nigo nanyora omong'ina abegete chibuti amachanchabe, mogondo nare korwa, abegete chianga amachanchabe, omogaka abegete chianga amachanchabe. Bono rende, naba ase mia moja mia moja, agasoa gotocha omwana oyio igo, nkoboria nyarinda one, otare kong'akera esimi riria kendabu. Imanya richibu, angaa namoe embura naende emoire polisi iga aria asiekerwe aye emburu kabisa. Ogoteba mama ntwamaete gose oirwe chibesa, ntwamanyete mbono nacha komanya bono mambia saa kumi na mbili. Igo gakoika Nakuru yaani mola ande achiete ko Agachia gotebia omwana komoburukania. ogo ng'a abanyora mo more Ee abachafu. tore amachanchabe, tore amachanchabe mbegete chianga amachanchabe ambegete chibuti amachanchabe. Bono okobora gaki omwana one egento getare kogotebia gaki otoakere esimi anga riria nario twamosangera tomoite tomoire polisi, omonto ochire gotorwania. Igo igo eh, ayio ere bono. Mbuya orenge? Mbuya orenge, achete ekemambia ng'ina moke nare ang'e gati kabere seitani achete erio bogaki akarara oo, agaika ang'e saa tatu iga. Bono. Eng'ombe eye iga aitete neyang'o? Eng'ombe neye omoiseke one. Eh? Eng'ombe neye omoiseke one aitete. Ng'ai yarenge? Moro. Okay. Ebwate embego emitienyi saba, akanyebekera egento eke kegosamba ekenyambi. Akanyebekera egento eke kegosamba ekenyambi rende, omwana gakama rende mbuya akora, bono agachia koboka akanyora eng'ombe ekwete. Inki rende kiaria eng'ombe? Ogochia korangeria abasigisi, bache konyenya eng'ombe eye, akabeka emioro koboko, agakana eng'ombe eye teri konyenya. Akareta erori ekaire omositoni. Ekero yanyenyerwa oo, basigisi akabakani ninche naite eng'ombe mobasa korinyama eye naite eng'ombe. Mosigisi oyomo okominyoka okomotebia nyarinda, eng'ombe eye mokaye otebire nere onyeita. Bakanya bakanyenya rende bagatiga agwo esiki agwo omositoni ime. Nki akobunia eng'ombe? Bono gose onyeitire ototebi ng'a omwa nyarinda abwate chibesa chichire esimi ime, chibana nyomba chire etaganya. Igo ntagete agende maate agwo, oborimo obo onyagache, na omoiseke osokire ang'e, tintageti abere ang'e agwo, ere agende kanya agache chinyomba chikombogo. Mama naye arategerere aye okomorangeria ache baka tokwanane na simi, esagasaga etogokana rende ense egategerera egapoa. Akarwa akagenda agwo sobo maate, omwana one akaimoka naitete ise moke, akamoaka akamosokia amara omogaka oyio agachia agasonwa akaba moyo. Mokaye oyo? Mokaye oyo. Bono omwana obwerure rende kore omonto okanyebwati rende omwana ochire oagachire sobo agwo enyomba amabati arubaini na echokoni. Omwana oyo ogo? Omwana oyo one. Igo nachiete sobo mokaye bakabwaterana bakagacha? Tamotebeti ng'a nkoagacha are. Enyaroka yakorete iga bakabwatana na ise moke, bakaagacha. Aba ise moke sobo agwo manga. Bono ekero agacha enyomba akora akagora embori, agakora, bono bakamwebereria agatimboka agachia kobakorera naende buna aitete ise moka oyo. Omwana oyo akarwa elifu sitini akaaka rende akaa abaise moka aba. Akarwa elifu sitini akaa abaise moka aba rende bono. Igo Nyarindo ogo nabwate egango enene yogotaka gotwara bwoye. Ee abere bwoye. Ee. Bono riria amoikia abwo bagachire bakoreranire banyenyire chimbori bakorire, okomoikia abwo naende more okomoboria inche nagotebetie oagache, nagotebetie ochie koagacha, erio omwana rigasoa, eserekari egasoa ime, bakagamberana bakagamberana, naria achete gotebiwa bera kando na oyo abere kando. Bono mpaka buna Lakini bamenyete omochie oyomo. bamenyete omochie oyomo. Ehe. Enyomba eywo omwana agaite rirondi kogenda iga akabeka etuka gochia aria na gochia aa na gochia aa. Bono buna achete komoebereria, agateba inche bono tiga ng'irane nyomba. Omwana omwabo okure agwo ase moroche ebande eywo ere, omwana ochire echiro, okorire eshopping ogorire amarangeti ogorire ebinto, rende bachiche korera omwana omwabo. Naria arigereretie ebinto agorire bing'ana iga, ogotebia omoiseke oyo mokoyo oye omonene ng'a mosubati omino inche buna toetaine naende oche ogorire ebinto nkogenda are seino, mokoyo oyo okomotebia mokoyo one. Otagotiga torwe amatanga togocha tokwane amang'ana ayio, toyabeke buya. Rituko riarenge ria echuma bakogenda agwo chibisioni echiro. Bono rende akagete rende omwana oyio nko nkoga ngochi kogamba rende barwe amatanga bachie kogamba amang'ana ayio. Omwana oyo oyomo kosogete agwo sigisi, abare ang'e iga, aakere ng'ina esimi, monto tari kobwata, monto tari kobwata. Amanye goakera ise, amoborie ng'a mami ng'ai agenda bono. atari kobwata esimi, amanye komotebia ng'a nyoka aruete aa chinsa ikomi, na ebinto biria agorete ne chi chinsa ikomi aruete aa, orine epikipiki tingomanya ase achia. Aria omwana akumete rende ng'ai are kogenda naende tware kogenda twensi, omwana oyio nachiete akanyora omwana omomura ororo arogete osiemo sokoro yaye. Nkai rende agenda naende tware kogenda twensi kaa, ng'aki are kogenda bweka, arwa akere chianti chiaye, ababorie ng'aki, mama taiyo. Ng'aki ere? Bamotebirie inchuo bono, bakaumerana barabwo mbarabare, bakaumerana rende bakagenda. Buna bagenda nario banyorete omonto oyio okoragera na enyama. Gakoragera na enyama ba aborigwe naki, kai nyarinda are mokoyone, kai nyarinda are, takomboria, agasoa kobarogosana, akang'usa omoro. Omwana oyo one omonene na omoenenu are, akagenderera komoika ang'e egesindegereria. Riria ang'usa omoro, omwana oyo one ekebuyu eke nario aimogetie okokebeka iga, monto oyo nario ang'usete ekebuyu eke omoro, omoro okabwata ekebuyu. Nario asenserete rende agachia agasoera edirisa, agasira akagenda abana aba bande bare isiko batamire bagasoa gokura abasigisi bagocha abanto bagacha, eroom eyende nigo asiegete. Abanto buna baichora rende bagatagora iga iga rende buna baumerete chigunia chisano, bagochia kong'usa egunia eye obe, baba ominto onyarinda ominto abekireee omotwe oyo noyo onyarinda. Bagachokora rende chigunia echi bakanyora kere egetari noo gekorete ki? Noo kere. Abutorete akabeka kere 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 eguni kere eki kere ekimo kere ekimo kere ekimo, amanyinga aya atachete akabeka rita tano. Bono rende agachoka ebinto ebio, enda emara rende buna eng'ombe ekwongorigwa akaba ebinto kera ebinto bionsi, risanku ongoreti rionsi pi, akabeka kando. Chibuni isano, emeyie emeyie sita saba, noyo ere inse. Emeyio sita? Emeyie sita. Ere inse agwo? Ere inse agwo. Bono nabo yarenge igo. Tokumetie toichanete, gaki ngoteba ng'a gaki abanto baito chikonenye mwensi ase mwaika kamoranche, omwana oyio nere ekiage giaito, nere ogotoa kera ekemo tore abaremau ntori kwenyara, endagera teiyo, enyomba teiyo, binto kende gionsi pi nkeiyo giokorarera gionye kende nkeri nkeiyo nkeiyo nkeiyo. Nabo agotorageria gaki omwana oyio nere ogotorageria. Buna bono abare gocha. Barore naki bagokora enyomba eywo na amagena atwa, amagena aya akorete kera egento kende nkeiyo. Omochando oro ogaki twasorora ng'a minto eserekari tokonye, gaki oyo okoigwa, akiancha atokonye enchera ende yonsi moratokonye. Eye tokumetie iga toichanete, omwana ominto omwana one moino agwo igo akwete, akwerete Nairobi nere kabura bosa igo ng'a esiororia esiororia, amatanga naro aywo bare gocha. Bono buna anyorete chiaria rende bono iga. Engaki eye bare konya koumana, natemete gosanga naye buna mama omwabo ng'a mama omosacha oyo iga inche tindochi. Natebete, lakini abwate oboremereria, momura omwabo nachiete bakagamba, akamanya goakera mosubati oyo omwabo ng'a momura oyo omino, iga are gotetea mosubati omino. Nario oyio amotebete ng'a onye omoteteete. Gaki tiga torue amatanga, toche kogamba amang'ana aya, toche konyagamba tonyaonchi rende. Momura omino nigo are ere are koigerera mosubati omino, nario achiete komoita ase obotuko obwo buna aruete echiro. Wah! Amang'ana amakong'u sana. Amang'ana amakong'u gaki mware gwancha motokonye ase ogwancha ase Nyasaye bonsi pi gaki chikona inye batokonye ase ensinyo na ensinyo. Kende nkeria ande moroche enyomba ng'una ere kende nkeri, kende nkeiyo. Bono abana abwo babe buna bagocha iga bono ba ne nechi kende nkeiyo, nonye na ekiebiseri nkeiyo nonye na ekeraro nki kende nkeiyo. Bare gwancha batokonye gaki eserekari. Igo ng'a eplan eye ekero na egento abwate ase egeka egetambe. Nabwate egetambero ekio abwate. Buna oboremo bwa. Nakarigereria egetambero eke ki'ebinto ebi agora ng'a ng'aki akorete ebi Ee, atare gosaba ebinto ebi bionsi, atare komosaba enibo eye yonsi gaki rende amotige kare na obomoyo. Ekiagera omwana oyo ntabwate ng'a nabwate eganga ya obombogani, akabora rende omonto okanya akamanche bono narusire moyo, Tiga abe omogaka one oigwete kachire aremereirie agachire sobo, ase atanye gochiria lakini oremereirie chianko chiaye chiamwanchete sana. Buna bono abare goteba erio buna bachiete ororo bagateba ng'a gaki totare komoikera tware komokora pi, bagende amo mocheri rende. Okorire egekone na egekone totanya korora. Goikera iga omogaka oyo ng'ai are mokaye oyio? Mokaye oyio iga arorekana omositoni ime bono erio aba abana bane barure abachire oo. Bono taraikereka, taraikereka Nyasae are gokora egekone gaki aikereke, taraikereka, Igo nabo atamete. taraikereka eh, taraikereka, chinyama echi rende ng'a onye oriete namanyete konya onyure bono taraikereka lakini Nyasae nakore egekone kiaye. Aite ani naitete ise bagoteba, konya naitete ise bakabekerera riko igoro bagatiga nyomba. Ng'ina bono iga atantanete, ebirecha ebi na ebitambe abwate okorora rende buna achete gokorera abana baye. Bono ngocha gokora arenge babere omoro oyo macha koroma ekebuyu, iga ngocha gonkorera aba ngonkorera arenge abana bonsi. Gaki ngosorora ng'a kamoranche eserekari etororere amabera chikona inye chionsi gaki motokonye. Kende nkeiyo omochando ore omobe buna bono bare enchera bagocha kende nkeiyo gekoriegwa, endagera teiyo. Kiebisero nkeiyo, nyomba teiyo amaguna na amagena akorete, ase taiyo kerarero nkeiyo na ko na gosoi mbuya ase bagosoa. Inche omorigereria ekero tokoorokia enyomba ya omong'ina oyo iga, naboigo enka iga buna ekororokana, okoremerwa korokwo nkoro ororo sana, onde oratake kobasupport nabo akobasupport. Erio omong'ina oyo kuringana na okorera kwaye, anyore konyora nchera ki araeni mosubati oye lakini boigo nonya na abageni bagocha ase omochie oyo banyore nonya na endagera. Onde oratake gochenchia nonya na obogima bwa omong'ina oyo iga nabo akonyara gokora bo, ase eng'encho ekero okorigereria omochie oyo buna ore, nabo okorora ng'a ogoiserwa nkoro ororo kegima. Nimanyete ng'a twamore enamba eye abanto baratake gotoma omochango obo gocha ase more. Nabo mokoegwa. Mbuya mono. Ee. Ring'ana riago ria omoerio gochia ase abakorigereretie. Gaki onye motokonye kende nkeiyo nonya na esanduki eyio ntomaeti nki ekorete ebitari ebio. Atosinye ng'a ng'aki ebitari ebi biraike aa nonya na esanduki teiyo, kende nkeiyo. Na postmortem eyio buna egochi gokorwa eserekari buna etagete nero gose ne chibesa egatagete, ebitari ebi naki biraba barabichomanie. Mpaka achie gokorwa postmortem gose postmortem eh, ache gokorwa ebinto ebi bionsi rende amanye gochokwa ebi bitari ebi bibekwe ase bikobekwa. Sanduki teiyo, besa teiyo abanto abwo bakoegwa, kende nkeiyo. Pole sana. Yaani. Omogaka karibu sana ase okomenta naye abaibori bakwanire omonyaroka oyo iga. Bakwanire amang'ana amakong'u ya okonyegeria, timanyeti nki aye oramente naende ng'aki okorokwa ng'aki ore omwamate gochia ase omochie oyo. Erieta riane nigo nkogochwa na Esiomoriba, oyo noyo ominto kegima tata na ise nigo bare abamo. Omanyete omonyaroka o Nyarinda? Eh, nimbe timomanyete na omwana one aa, eh. Bono nabo omwana one bakinete buya, nagendete gochia abwo more gochia kwerigeria. Bakanyora na omwaka oyio aye rende bakamenyana. Rero oche buna amang'ana arende bono abwo mboyo arenge tari emiaka eye yonsi bamenyire komo, nabo arenge buna omorugi oye. Ase ekegusii na okobasa, etari enyomo. Gaki rende igo nabo amenyete na okobasa oo rende igo. Bono rende omenyire buya. In fact kwanza omogaka oyo nere omenyiri. Ee nere omenyiri, buna mwatebigwe omwana oyo nere ogorete, kera ase iga amenyete oo. Bono omwana oyo. Mono nere orendete abaibori abaye, obeire okobakonya kera egento ase etegemeo, nere okoberesa, noroche buna omochie ore. Bono naende twensi ekero twaigwete amang'ana aye ng'a omwana oyo okure, eke na egento bono konya twakaigwerera are ng'a abanto ngoitwa bare. Bono ekero tokobua ng'a omwana oyo tokenyirwe twensi iga twabete na obororo, togakumia ng'a omura, omonto oyo atare komoseria ribaga are komoita akomokenya buna enyama ya omosituni. Bono obwo noboroboro obonene nimoroche abanyene baise kone bategemeete, bono nigo tware kobora ng'a monto onde ore bwisesi ore omuya atare konyora akonye aba, natokonye esanduki korwa igoro egere erente aba, ende egere tonyore omosaada. Naende nanyora bono abanyene aba mbare na ndagera moroche buna bamenyete buna omochie ore, nanyora naye kende atome gocha naye endagera yoka yogokonya, bono nabo orarente omobere banyore kende ba. Bakoumera, bono ekero tware gosaba na baria bare abaya bagokonya titomanyeti ng'a ning'o. Oyo oranche oraigwe ekerero eke nere arigie ande ng'a oyio nabaitire bobe, akonye abo abanyene ako twensi gwatokonyire ase ogoikia omobere aa, nabo tware gosaba onde ore na ogokonya ande ase obogetutu goeta ang'e na gusii engima. Bono omochando noro aa, nabo naba mbabwenerete banyore ogokonywa kore okonene, nobaroche buna bare. Noroche enka yabo buna ere, roche bono omwana oyo buna are gocha nigo abachigete ng'a ngocha ara ache korigereria omochie obo buna ore, Abachencherie. abachencherie ekero abeke amabati. Bono tenyarekaneti tebeti, bono nabo tware gosaba ng'a omonto onde tare gotoka nonya na aba bare baito bare abanto aba aba bakare abanyasiasa, onye batokonye omobere batoikirie aa nabo torarore ng'a mbuya mono. Gwakwanire egento ekemo agwo kiagoteba ng'a amang'ana aya iga mwakanyaigure chiredio. Bono buna aye omogaka, ekero okora ebinto ebi bigokorekana gusii especially ebinde bigodeal na amang'ana ya enywomo, nki orakwane? Buna aye kwaberire emiaka emenge naende kwaberire ase enywomo ase amatuko. Bono mbore eke na egento giachire abanto totamanya kweresa oroche, ense yasa intwe kende korwa kare abanto mang'ana atakabeire tokore ng'a abanto ngokenywa bare. Ki mwagosaria ere omonto ekware komotebia inde ogende sobo, inde ekero mwachia kogamba. Bono yaikire roche ense yasarekire, abanto banywire gose nki banywire abana baito, bono basoire gokenya abanto. Eke na egento ekebe, kebwate kogikerwa kegima, abanto bonsi bakane ng'a ring'ana eri tosabe Nyasaye mono, ekere saitani oyo ende ekere ekerecha eke gesire, ende gesire korwa ase abanto goita goita abanto gokenya, gokenya omonto mwamenyire komanya ang'e emiaka sarasini. Iga yarentete ng'a nobosoku ase omogusii, mpaka ase twa inka nigo tokorera ng'a nki eke kiabete. Oyio noro omochando bono tokorera ng'a ng'aki ense yabeire, na oborendi bwabere obokong'u na oborendi bwa omonto tagocha korera nyomba ase okare. Bono iga togosaba ng'a ense eye yabe egosabirwa mono ase Nyasaye nakonye, ekerecha eke ende getame kiogokenya aba kiogokenya omonto bamenyete komorwa omong'ina omo mokoragera komo buya, mwaki mwabeire buya. Titogoteba ng'a tarenge bwoye nonya ekero taratoa kende, bono ense yaikire bo, mbwoye arenge. Inche bono nagoteba ng'a onde oraigwe ase emechando eye ng'a iga obokong'u mbora atome ogokonya goke koria kora korabuya gokonya aka tari mwana oyo togokonya yaani abare moyo eh. Mbuya mono omogaka. Mbuya mono. Ase amarieta ng'aki okorokwa? Jacqueline Kwamboka, oyo noyo ominto, mama omwabo na mama nabamo. Omwana oyo ominto. Igo nkoinyora engaki twarenge komo, omwana oyo ominto nkotosi nkosira are, inche bono timaeti ng'aki ndaroke aunty yane, tindi komoroka aunty aa, atonareranete tokorokana mama eh. Omwana oyo ominto intwe ntomaeti ng'a nasogete nyabworoba, seito ere manga. Tokonyora eripoti ng'a. Nyarinda okenyirwe, tokabwatiria rende ng'ai ng'aki Nyarinda akenywe, esimi erwete Mombasa. Togachia kofuatiria, tokanyora asogete Nyabworoba. Nyabworoba iga iga ase omomura oyo asogete, momura oyo mbamanyaine, abachete bakaumerana abwo moro. Omomura oyo gaitete ise ritang'ani, nang'entete tata omwabo, akagenda. Ekero agenda bagachia bakaumerana na omwana oyo ominto Kemunto, yaani Nyarinda. Ekero baumerana abwo moro, bakamenyana rende buna yaani tu tari eba tari amonyuomete, ntogoteba ng'a namonyuomete. Aba rende Nyarinda tochiete bakagacha sobo omanyete oyio Eeh. serious. Bono ekero momura omwabo achia korwa Nairobi, momura omwabo omomura oyo, agachia kogenda abwo moro, akanyora omosubati oyo are omuya mono. Akagenda mpaka ase abaisemoke, akabatebia, Gaki omomura oria onyuomire omosubati omuya mono, naki togokora omosubati oria aiche? Omomura omwamokaye. Eeh. Okay. Bakagenda bakarangeria omwana oria, bakamorenta bakaka, bakamoorokia totagete oagache igaa. Akaagacha chinyomba ibere rimo, bagakora bakagenda. Korokia esegeto ng'a naganetie bwoye. Eeh, ekero bagenda bakamooro. Naachete koreta eminano ng'a nagotebetie oagache, oboremo nobwao kwagacha, bakaba ng'a mbabakana. Omomura oyo agacha akairana nka, akabeta ise moka omoyio, amara agasoka. Ise moka oyo egatoka abanto mbarenge ka bakamominyokia bwango, bakamoira Kenyatta akarwariwa akabwena, mbachieti gosonsorana naende torochi naitete ise, mbachieti gokorerana. Akagenda, ekero agenda, ekero baitete ng'ina ebaitete ng'ina naende bare na ebaitete ise barenge na ng'ina, na ng'ina koro, abanto batato. Bono ekero ng'ina akwa tacheti matanga, Ng'ina orori oyo? Ng'ina omoyo ng'ina mokaya, ng'ina mokaya nakwete, tarakwa matuko onye okorire emiaka ebere. Momura otacheti matanga, naende okora atatebeti mwana oyo ominto ng'a mama okure. Bono omwana oyo ominto ng'o nakwerigeria are, ng'o nakwerigeria are, nabo aigete akaegwa chibese, na omwana onywomerete omwana oyo ominto, akaegwa 10,000, nabo achete bakaga akaa omong'ina mia mbiri, naria aire airanete rogoro akagora eriogo akabekera eng'ombe egakwa. Omomura oyo ekero achete goita omwana oyo ominto, nabo okorora ng'a tari ere bweka orenge, nabo arenge na egurupu. Omwana oyo ominto okorora ng'a nabo are koo korora ng'a nabwate chibesa, nabwate enibo, akarora bono nko egento ngokora nkomoita. Nonye na ekero momura omwabo agoakera momura omwabo esimi gochia Nairobi mwabo mokaya, iga amotebetie na omosituni ime inde enchara yang'itire, okomoboria mokaya, ng'aki ore omosituni? Nyarinda taiyo? Ng'a yaya, omosituni ime emenyete, momura omwabo nabo aminyogete bakamorwa, amaene akanyora naria akenyire nyarinda. Igo narwete eripoti gochia Nairobi? Narwe eh naakerete momura omwabo esimi, akagenda bakara momura oria omwabo akanacha rioka turu baka morwa, akanyora naria akenyire nyarinda. Naria akwanete na abasigisi okoboria mware komoita? Ng'a atamete ntomoroche. Bono nabo oko nabo omwana oyo ominto aitire, omwana oyo ominto nobwo ogokonya orenge, nabwate amabe nabwate ogokonya gocha omochie oyo omwa omwana ominto naroche korokwa Charles, iga arwarete, konya nere omoireteee namoirete rogoro, akaramorwaria ang'e omwaka omogima. Nere obokonyi gocha omochie oyo, ngoteba ng'a nere omo nere obwate obokonyi gocha omochie oyo buna are goicha, agatete are gochenchia enyomba eria, omotienyi onane arete abageni. Omwana oyo nabwate obo nabwate amai o okorora gocha omochie oyo, Charles otigaire, gachandegete omochie oyo. Ntorochi ng'a Charles ntomokonye gocha igaa. Ekero amang'ana aya gwakwanire amakong'u sana lakini ekero okora chinyomba chinge buna echi iga ebinto bikoba abanto bakomochana nyomba gose okonyuomwa na omonto oroche alignment yago nere etari boronge, ebinto buna ebi biaba, nki ora advise maybe nabo oranyore onde naro okorigereretie gose ogotegererete chinsa echi iga, nki iga ora advise? Gaki egento nkorwa ase abaminto, ki moroche mwa mwabakanire na omogaka oo nyomba, tiga komoengereria, soka pi ogende omotige. Gose abasaa aba banyuomire abake, egento nkobatebia, ekero oroche omosubati akoengereire, akoengereirie gose atakoigwereti, egento ogokora soka oragenda na obororo boria boraitororoke omane koirana. Eki naki. Eratoka rende omosacha nere omobe. Eratoka omosacha nere omobe, gaki ngotebia abasubati baminto, ase mwaika, ase mwa ase mwarorire ng'a omonto oyo, monto oyo tindochi ng'a obogima bwaye ntochi komenyana nere, igo okogenda ase eserekari oko orere eserekari egokonye mapema oi oike gose otorie obogima bwao. Eki nakio ngotebia abanto baminto. Ase gotoka ng'a abasubati ndire bago complain korwa ase bamenyete bagocha sobo abanto ba sobo babasiara. Eh. Abanto yaani buna ntebe mama gose makobiara. Barabwo obo, Eh. momochani na omogaka, Eh. nabo oroche ng'a noneire, ekero Eh. okwerana ase inde kwanyora ng'a tori kwariganire. Bono iga egento ngotebia abanto baminto gose abasubati baminto, bono iga ense yakire, mori gochi koing'ana koengerana mosacha moono. Igo ogosoka ogende nonya na ase omochie bwa omonto orikwe, omenye kogicha otorie obogima. Mbuya mono. Eeh. Erieta Josephine Mwebia. Josephine Mwebia karibu, abanto bakwanire abange, timanyeti nki oramente koetania ase gose ase amang'ana abeire gagokwanwa aya. Ase amang'ana aya abeire aya gokwanwa, Yeba nomong'ina. iga atoichanie ekero amang'ana aya aika. Inche igo nde omong'ina ninche rende bono ntige ribaga ria mama na tata omochie oyo, inche omomura omonene bono oyo mokogoti, mokogoti bono buna ara. Omwana oyio nere okomokonya, bono nere orenge chinguru chiaye, lakini bono omwana oyo tokoigwa intwe tokorera iga abwo ebande eywo ere inse abwo, tokorera tokorera moino abwo, ng'a omwana okenyirwe. Bono tokamanya gotwara richianda, omobere ogasareka kera abanto bono toka tokaonchoka tokaba egento ekeng'ao. Bono gaki inche nare goteba ng'a ase. Ase obuya bwa Nyasaye oyo ototongete naende akatorenta enka eye tokaba iga iga twensi, na obomoyo bwatoete, nigo tware gosaba ng'a komoranche abana ba Nyasaye baria mogotara ase obosio bwa Nyasaye, naende baria ba bare ne rigianda na amabera, enka eye ne- nere emeire. Ee, naende tobwati omwana oyo nere konya twarigereiri, naende buna bono arenge agwo moro, konya twasemeria ng'a ngotorentere are ebiasi, atorentere obobando obwo konya batondire, bono obobando bwachire, bwachire nere. Bono inche rende teiyo intwe tware gosaba ng'a motosaberanie. Na abasani bonsi baria bare chinsemo inye chi'ense, baba baraigwe eriogi eri na ogokonya okwo, banche batokonye, rende omobere oyo orwa aria, emebere eye ebere rende egekora abato abana aba bonsi, na abaito. Eeh, oyio nere omomura o kabere, oyo nere omokogoti, na inche moino aria ninche omonene. Bono igo igo tore gati aa. Tobwate obokong'u tosinyire ng'ai togochia ng'ai tokong'anya gochia, inki omomura oyo atari gotosereria omwana oito, achiche igaa ane are gotoba esigo twamotoma roche rende buna totari nguru. Bono ochire, ntobwati inchera ende, naende mbatorentereri chieni tokora ng'a na omwana, tiga batorentere rende gose ebinto ebi bakenyete ng'ai bare koira ntomanyeti, bono tiga Yeso agambe. Ekiina eki nekia Nyasae, nere omanyete ng'a ng'ai inki ng'ai bare koira naende inki bare gochia gokorera, ekero bagoita omonto buna eng'ombe. Bono na ebirero tore, naende korwa kare buna twakina iga, ntwana korora binto ebi. Nonye ngati kabere igaa, igo tware korwa ebinto ebigisa ngokorwa bire, chinsemo igaa chinsemo tibori, eki nakerokio nkiaba. Bono amang'ana aya omotuko omoerio akorire ki? Abeire. Abeire. Bono gaki motosoberanie motwe totware chinkoro chio chikanyegete, egere ekero omwana oyio agocha na oria onde agocha, tonyore chinguru. Na ebirero tore, ntobwati inchera ende, enchara ero na egetoitete. Enchara etoirete igo inche nare goteba ng'a Nyasaye abaso abakonye, komwachire go gotorora iga, riberera riachire moroche buna omochie ore, eh omochie oyo nabo ore iga, bono riberera riachire iga buna buna tore iga bono twaigure ng'a riberera abanto mbara, bono mokogenda ing'aki moroche moroche ng'a ng'aki togotigara embeo iga egotoutera korwa korwa, bono ntobwati inchera ende. Tiga Nyasae abakonye. Mbuya mono omong'ina naende pole sana, pole sana. Inche namokerwa nyakundi, omogaka one nere omonene bw'enyomba eye. Inche nabo nde na ogokumia okonene ase eng'encho ya ogosira kwa omwana ominto. Omwana oyo ominto gingocha timosangeti nachete nkanyora nere naria achiire, lakini gese achiete. Omwana one nere obeire okona gotokonya, nonya na abana bane esukuru, ekero naremeirwe nkomoakera esimi ontomere ebesa. Igo omwana oyo nigo arenge omwana bwa ogokonya okonene, bwa ogosegeta okonene ase enyo ase enka eye, nonya na abaibori mbari koenyara mbabwati kende, nere oyo obeire gakonyara koba gakobakonya, na omwana ominto Charles nigo arwarete akonywa amariogo ya chibesa chinyinge. Nere okoba gakonyara koba gagotokonya, na mogondo toiyo bakorema erinde banyore endagera bakoria, igo bono na oko ekiage kiaito nere. Mwana oyo, ekero obwate obokong'u ogokwana nere, naende ogotegerera. Inche nang'akerete esimi akang'eresa obokong'u babwateeee na emina na eye babwate eriogi, akang'a enamba ya omogaka oye. Agantebia moakere tomotebie ase inche nakwa nakoa, nkamoakera, ekero namoakera nkamoboria nki kere, agantebia yaya mbuya tore, bokong'u bonde bwonsi mboiyo, nkamotebia bokong'u bonde bwensi mboiyo, agantebia ee bokong'u bonde bwensi mboiyo, nkamoboria buna omoisubati antebetie rende konya riaitire eng'ombe yaye, nkamoboria naki eng'ombe yakwete. Agantebia okorora aaaa akoenda oyetiga mogondo, oyetiga getii, okore gose na omonto oyerigeretie esuma akayeita nkamotebia naye kwayeitete, naende ebinto okonyara koba ogokora mbiri kogokia. Omwana oyo ominto gese achete iga abwo. Ekero asogete iga asogete omwana bwa ekonda, omwana omoke sana, okorire ekondo buna agokora ekondo akoenda ekondo are koenda ekondo ogure ekebiriti ebomba, orusie ekemo otumia eke kende ogacha. Gakogora esabuni omote gakorusia esabuni obutore ekebande kende ogacha. Akagenderera igo mpaka agaisania esitoki agansa egeosiki. Buna agansete egeosiki akagenderera igo akarosia ebinto biaye ogorire oboremo na ebinto na emegondo nabwate akombo akomboete are kona korema rende akonyara koba gagotokonya. Bono goikera abwo, bono omwana ominto anyarete koba gagokenywa, na inche narenge iga iga, ngwakerwa esimi botuko ngotebiwa ng'a ng'a nyarinde ominto iga are ebitari are chi are are chigunia ime. Yaani nkaigwa ng'a oyo ogontebia ti yaani ndore esimi nere lakini tinkwegena ng'a nki kagontebia. Inche koboria, nyora abanto bagokora ebirero bioka, nari ngocha koboria omonto ng'a inki kegendererete abwo, mokoyo oito onde oroo. Agocha kong'eresa ng'a yaya mokaye iga abwatete agakenya omwana ominto botuko, akamokenya akamotiga nyomba, gese iga agotominyokia na emioro mbono twatagoire enyomba, twanyorire ng'a nyarinde abekire chigunia ime. Nkabatebia pole. Rema, na inche nkanyara koba ngosugurika, naki nanyara koba ngotirimboka rero, ase eng'encho batebete ng'a omobere tori kobera mochari matuko mange, kende nkeiyo tobwate, bono na ogocha ekero toria abasani na abairi, ekero batorutereee kende eki keranyare koba kegotokonya, tobogorerie omoo omwana oywo ominto korwa aria, tomarete iga iga ase eng'encho ya okoenia. Aye na Nyarinda mwabeire mogokwana ase engaki entambe. Ng'aki abeire agokoeresa igoro y'enyiomi eye yaye? Nabwate doubts ngaki ende ng'a omonto oyo tomete nere nomonto tindochi dalili chiaye buya? Eeh nabwate doubts, yaani korwa magega aa, omomura oyo omogaka oyo oyominto ateba oba obabwatanetie amo bakaba amo. Omwana oyio ekero aroche ng'a enyomba enyomo yaye yachakire koba embe, agatebia omogaka oyio egere ng'a inche borenge omonto oyo tomenyete komona ki? Omomo omosubati oyio aka omogaka oyio akabatebia, tiga toatanane ebinto biria mobwate bono equally. Bagaatanana, bagatanana emegondo, bagaatanana echio mbabwate ibere, akamoa eng'ombe enene agatigara na emori. Omomura oyio akabata agasimeka etumbato mogondo abwo, akaendaaa chibesa anyorete echinde akaendaaa Narok, agakomboa akamenya oo. Ekero aria chibesa echi chiaera, akairana back, naende bono agachaka biria atigerete omosubati, naende bono ogachaka korika omorende omosubati akarora ng'a bono gachete iga achete iga, tinare komoseria. Ase eng'encho twamenyire amo nere twanyorire mpaka abana nare komoseria, akamotiga nyomba. Buna amotigete nyomba akabera oo, nario yaigete rende akona ebinto agosaria saria nyomba, tamoeti morembe naki egento etumbato etumbato akonywa, enyasore iga akonywa, bono ate agateba yaya, tinko ti tinkong'anya motige, tiga ndemererie ase eng'encho abana twanyorire naende twarure atambe nere. Igo mbare asepareteti. Eeh akagenda mo akagenda narwo. Akaenda akaria enibo eywo akorete naende akairana back. Ebinto ebi iga bakoatanana kabere, igo mbarosetie amo. Eeh ebi barosi ebarosetie amo toroche ekondo bachakerete abarenge omomura na omoiseke. Bono ekondo buna bare koenda. Baya onye baenda ekebarua gose mokoenda mwegwe chibesa mwacha mwareta nyomba, bagora rende ebinto bagachakereeee egeosiki. Bono ekero baatanana, bagaatana oyo igo kera omonto akaira, bono omosubati akamoa chibesa mpaka kero kende chia oboremo obo bagorete, akamoa extra, igo batiganire, naria achiete naende akairana. Igo nonye na enyomba eye iga ase bamenyete nabo ekonyarekana abagachete amo. Ebagachete amo. Lakini namoete ekere kiaye ekero omogaka oye arenge moyo. Bono juzi eria agochia goit eye bwango obo omogaka one natire gochia oo, akang'akera esimi, agantebia moronde amang'ana Nyarinda andetera aa. Nkamoboria inki, agantebia ng'a Nyarinda antebi ng'a omorembe toiyo buya buya buya. Nkamotebia bono onye omorembe toiyo. Tomotiga oo, mbuya orache nere, torore omorembe oyio nochia gokora ki? Nochia koirana. Agatebia mokaya aka akabera ororo ewiki engima akogamba na omomura oyio mokaya, mokaya oyio agateba ng'a agende nkomobwatia mo mokenye, a achiche bono, akomobwatia, agateba abe ero. Tabasa gosoka. Erende tasoa nyomba abange ebinto biaye akore ki? Achiche bono akaba buna are security amorendete tabasa korusia nyomba abwo. Abanto bange mbaroro bagachia komokwanera, mokaye akaanga ta tabategerereti. Bono buna tabategerereti, oyo omogaka one ere agacha, gaika aroro akang'akera esimi narwete rogoro nkamoboria mwachete na Nyarinda? Agantebia yaya, mokaye ta tancheti ache. Naende tara tarairani bwanchani, tarairani morembe, lakini rende namotebetie agarusie ebinto biaye mogondo, agorusia ebinto biaye mogondo, ang'akere esimi too torwe ororo toche toye na nacha kobe nacha kobera inka. Bono rende tamoeti ribaga yaike ko korusia ebinto biaye mogondo. Aye gwakwanire na mokaye ase esimi, omonto type ki? Yaani buna nagambete nere na esimi, nabo ang'ita antegererete, lakini ekero narwa ororo ekero twakorana na esimi, agansa kondama ase kamati. Naende erio achete aa acheteeee achete igaa. Nario amang'ana ayio arenge amaroro rogoro. Bono agatang'ana gocha, na ekero agocha atanyorete naende esimi tang'akerete nabwate enamba yane ya esimi. Agacha gingocha nkaigwa ng'a bakwanire tata naende okorire ki? Ochire. Bono nari ngochia goakera nyarina ng'o inki kiare. Ng'a baba tiga iga ako agokwongora iga agokwongora. Ng'aki akomotebia igoro yago? Akomotebia na inche ni na inche nisinyete omogaka one nki nki nda nki ndamogambe. Naende goikera abwo ngatebia Nyarinda, baba na omwana ominto, oeke eywo, okore ebinto biago, netoka netoka nkwomana are nyomba abwo, naye bono oko okogunse, aogakore. Ogende. Anyway, pole sana ase ayio. Nachete agagacha sobo Nyarinda nagachete bwo bwoya. Nagotebetie igoro yokoagacha oko? Nang'akerete esimi, agantebia na to natirimbokire, nachire koagacha. Agatirimboka amato akaagacha agakora. Ekero akora, agatira rogoro agantebia, estory eria omogaka oye abetete ise moka omoyio. Naende buna bang'entete ng'ina, bang'entete ise, agantebia bono nkoenda ngore embori nere omogaka oria atagete, ngore embori, motebie totirimboke egere achie komorosia. Akaa tatebetie mogaka oye gose nkoagacha agochia, iga atirimbokete ne chibesa chiaye ere akaenda akaagacha. Bono ekero aimokia omogaka oye akomoimokia omogaka oye tari agwo ang'e enyomba nekorete ki? Nekare bwoye. Ekero aikanyora enyomba akamoboria enyomba neyang'o? Akamotebia nenyomba yane, nabatomera chibesa bagakora ki? Bakaagacha enyomba neyaito. Aka agataka gotama lakini aa konya chinsa chiarire akabetereria akaenda. Ekero baenda omogaka oywo akabarigania buya, bakamoa embori eywo, akabarosia. Ekero abarosia akabatebia mokoirana nyomba, mo mobeka riogi rinde, mobo mobe na omorembe, goika mambia ekero mokogenda mogende esabari engiya. Bono omomura oyio asoete nyomba tachieti ko koro koraria mosubati oyio, akamoa bogaki, mambia nario omogaka oyio atebete ng'a amang'ana aria twakorete tabete, atabete goetera nabatebeti moende mokire, naende mo naende bono omomura akwarete riomana. Bono naende tari achiete achogete iga atamete ase eng'encho, kero kende ngoitwa arenge ase eng'encho aya ayakorete. Tarenge manya nomogaka oyio nagechire naki amobetete omoyio. Inki eke kiare kogera Nyarinda oremereria amang'ana aya onsi? Bono kero kende omanyete omosubati nare, ekero gwasokire ore bwogo, otagete gosoka na gosokora, yaani okoremereria ng'a tiga ndemererie, gochia motwe gose obogima mbochi koba obuya. Bono akaremereria bono nario aremereiri gochia mpaka oikereire ogokwa. Condition ki bamonyorete maybe aye oigete ororo nagotetie econdition bamonyorete are eri bono ekero atogekanire ng'a bono oitirwe. Eeh mokaye antebetie ng'a, mokaye antebetie ng'a anyorete chibuni chisibire. Ne nebinyo ne emerande eye y'esitima, chiwaya, echisibire chigunia echio chionsi. Na amanyinga nare na ekebuyu, omomura oyo bono oyo omokoyo oito, nere ochete gosibora akanyora omotwe, ase togokora ng'a mokoyo one egaitire, naria bagochi gocha bakanyora ebinto asambete. Chianga asambete, amanyinga naro ekebuyu, na emebere eywo noe na omobere oywo nore chibuni. Pole sana. Batebire naye o tokobeka contributions abanto bakorigereria bategerete baratome gocha ase enka eye, erio bakonye okoremerwa korwa ase omochie oo. Maybe nabo ogokwanera igoro ya okoremerwa okwo, nabo igo orwe enamba yago ya esimi, ase abanto baratome contributions gochia, onde bwensi otorigereretie oratome ogosira konde gwensi gocha ase omochie oyo iga, ase enamba yago. Ase enka eye yaito, oboremo oboremerwa bore ororo ntobwate omorwaire, na omong'ina na omogaka mbabwatiiii enchera ya okonyora, erinde banyare komosapotia abwene. Na barobwo boka abanyene mbabwati ase bakorema, erinde banyore egento bakoria. Ase eng'encho ya ominto oyo osirire nere oria okonyara koba gacontribute gakobaa, etware gosaba baria batoigwete, baranyare koba bagotokonya, bako Nyasaye akore ogwancha ase bare, banyare koba bagotokonya enchera ende yonsi baranyare koba bagotokonya. Onde oranyore ebesa ende erabe enke nonye na esiringi hamsini, echi ne chibesa, erinde anyare koba agosukia enka eye, omorwaire anyare koba gakonyora endagera akoria na amariogo akonyara koba gakonywa. Enamba ya esimi ere 07 68 133 559. Nabo okonyerorera naende otebe erieta ekoreta ase mpesa. 07 68 133 559 erieta ekoreta Naomi Nyaigoti.